Bueno, vamos a hacer una fogatica aquí bien bacana. Yo siento que aquí en el carajo le dan a uno la madera, las cositas para prender, como todo poquito de gasolina y unos fósforos, que es súper importante. La verdad sí pensé que iba a ser mucho más fácil prender la fogata, pero por primera vez, no, uno siendo de la ciudad, la verdad es muy difícil, muy difícil. Bueno, ya después de ver un tutorial en YouTube, en una finca a 2 kilómetros. Bueno, y después de 10 intentos pudimos prender la fogata.